Governu liuhusi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kongratula povu Timor-Leste em geral no liuliu ba juventude sira ne'ebé kontribui ona ba seguransa durante vizita Papa Francisco iha Timor-Leste. Xefe Governu Xanana Gusmão ba jornalista sira, kinta-feira, loron 12 fulan Setembru tinan 2024, hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Primeiru-Ministru kongratula povu no juventude sira, tanba durante loron tolu amu Papa iha Timor-Leste, situasaun kalma, kuaze la iha problema to'o amu Papa fila. Aleinde ne'e, Xefe Governu mós konsidera mensajen ne'ebé Papa Francisco husik hela ba povu Timor ne'e furak tebes, tantu iha misa pontifikál Tasi Tolu, no mós iha Sentru Konvensaun Dili, bainhira hala'o diálogu ho joven kuaze 3000 resin. Ohin hasoru Prezidente da Repúblika, Prezidente da Repúblika husu mai ha'u atu kongratula povu Timor-Leste, no liuliu juventude Timor-Leste. Ita hotu rona Papa nia mensajen, mensajen furak tebes, horiseik CCD hotu akompaña diskusaun ho Papa ne'ebé furak tebes. Papa iha ne'e rasik, primeiru dia, nia temi kona-ba artes marsiais, artes marsiais la'ós be, artes marsiais ne'e arte, la'ós be ita atu kria fali violénsia, kria fali hirus malu, kapás tebes, horiseik CCD mós Papa refere tan ne'e, i Prezidente da Repúblika apresia tebes, iha Tasi Tolu, depois de misa hotu tiha, populasaun la'o, juventude la'o, la'o kalma, la'o domin, kapás tebes. Xanana hato'o kongratulasaun ida-ne'e liga ho grupu arte marsiais sira ne'ebé eziste iha rai-laran, maibé sira hatudu ona sira-nia kontribuisaun durante loron tolu amu Papa iha Timor-Leste, situasaun la'o hakmatek. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.